Shiski hadin bak Henyo Trap Integrated Territorial Organization Hito Shillong City, haka jinga tray lang bat kedorbash nong renja, kala khang tala ya kerachri diary kebadan ha renja, na ke jingle jaklia bak ke jing bambiang kikot kisla, haka kendai trik yoyong arja arpusan, ka organization kala lej ban boat din bat lap, bak ne kedukaan kala plebiang. Kani kala penlong ya keseng haka jinga lam uba don bok dekaru presiden baru samla ban pentingan seimle presiden ka Hito Shillong City, ban lej mudui dak ejahar ha renja police station. Habakran sikilat pathai kubor ba ban pentingan lang uloong bagani ke jingle utrai ke tega dukan kan wan ra jingma ya ki pajba kabala ru ban lam kum ke jingat bi ki kena Karnataka. Ulakan tui ki bor pulet ban penlong ke jing toket ban ai ke jing penstom ru ya ki trai dukan kat kum ki kendon an. Tentang Christian kedai habayadai ka tuka dukan ke banyak menen ke ngilong concern tentang jing jabo kabala isyai sya pemimpin ngiwan ujor ke FIR sangat nambah kini rekam keberangkam nomor ni so concern tu bahwa gini ni pernah lalet mah dari jenjang Karnataka bahwa yo food poison kitreo let's say mong nak keran lupa kata ni kuat bahwa kanjah ni limba ka jing lesi yang ini dengan tribal tuan tray di ba one net session ya ni la one bo lupa ya kini ka FIR sini ni la harus di concern department dengan patch sa food safety no ba kanumja ni state ni kanumja ba kan ni yo dari food poison ni ni kepat ru ya ki peba ni ba shaba kinit bam hagino ki diary ni ni kancha di benda pejha ya ka certificate ke jongki la long certified la long fit ni man clear ya bukan ban serve ya ka bam ka pia bam kali ka start kemudian ni yo ka jingtep I director jongka director na I assistant director jongka food and safety yuan ni so lingo ba beli tempat mai ni yang ba ni wan syam kan issue nama ngilong concern nampak petba nampak kod subah jong kino di ba play dukan ni wan ni proses hangni hasnom ni jadi sa ka buram lang ya borok fight ke long ni la expect kan ni tempat sini hadian mi kampen tek sini hadian mi kubur ni orang basnong ro yang ba minyak sikmat ya kan itu apa ya ni kerman ba tek mi kami alat nak senang ni la pentep ro senang ni tempat ro ni trailang mak senang jadi tanong rem ni wan bo kan itu apa ya sa tiba berek ni apa ya ni ai persa ha yo ni rashri utrai jong kate diary but ni file kini payaru dari halor ka nongran mangi jentep wanra ita Gibril ki illegal migrants no let's say ni tep ya kidan criminal record cuman makamdan ka police station kamdan ka sa ka babiang dan ni file payaru dari kata ka nongran de ha let's say hajing perkhat ka baret ka jongi tugasang ni tep saya yo kani ka de hat ma jongi mender Shani sastit ke jongi limba ka bam ka ba ki ong banle business ni ki saf ka bam ka bamlong healthy ngima bantep yo kade ki harna ihat ma sap ke jong tiru ya ga jadu ke jongi Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya